Es por YouTube, ¿eh? No. No, pero que se está retransmitiendo por YouTube el partido. ¡Vamos, Rebo! Disfrútalo, disfrútalo, disfrútalo. No te enfades, disfrutar, disfrutarlo. Esto es para disfrutarlo. Ya. No, iba ganando 2-0. Sí, pero perdió al final. Contra la China pequeña. Itziar ganó y Lucía iba, es que no sé, ya lo miré. Bueno. Sí, igual. ¿Cómo quedaron? Mira, me preguntas. No, está bien, no, está bien, sigue, sigue. ¿Han cogido todas tus cosas?